Nganza kwethu angibingelele kuphi nakuphi la akuzofika khona le video. Cela uma uthi uyaqala ukufikela ikhasi, ngicela wenze okufanelekile, cofa subscribe, ulike bese ushare le video. Umlo obala owesilisa wase-Eastern Cape wakhala ngesenzo senziwa laphana insizwa ixosha abokufika okuwubaba uphakela umthakathi. Lona wesilisa-ke uthi-ke uphakela umthakathi unobuzwe. Uthi-ke umuzwa ey'nkulumweni zakhe mengabe ekhuluma ethi siwuZulu. Uthi-ke akabe eseyibala ezinye iy'nhlanga ekuxosheni abantu bokufika kuleli. Kanti kuthi ngale nje ukukhuluma kakhulu, cela uma uthi uyavela ikhasi, cofa subscribe, kanti-ke nansi i-video iyalandela. Bakuphaka umthakathi. Ngu-Mr. Mtambo lo, ngumntambo lo othetha naye. Ndicinga uba uyawulahla umxholo ngoku. Kutheni ndithi uyawulahla umxholo? Ndikuva uthetha ngamaZulu asuka from ngezizwe ezisuka from uNongoma, uzubale namaXhosa. Bawuphakela umthakathi xa amaXhosa bekuxhasa ngento zama-Nigeria, ebengathi uthetha iindaba ezininzi, ebekuxhasela le nto ekhathaza isizwe, ndizawutsho kanjalo. Nangona iphethe ingalunganga loo nto beniyenza, but ke at the end of the day ndizawugxila kule nto yakho. Unobuzwe kakhulu, ngeke uthi ulungisa into yesizwe uzothi hey thina maZulu, thina maZulu, which is loo nto thina ayingeni kamnandi, ayingeni kamnandi. Njengoba benditshilo before, abantu bandithuka bangena ngapha nangapha because ndiyibonile apha iyakhona. Kukhona ke abasebesithi singanibizi ngophakela amagqwirha, singanibizi amagama esiXhosa, uthi singasebenzisi isiXhosa xa sibiza nina cause nisincedile. Yabona into ezinjalo ba umphakela umthakathi, ndicela nibozijonge xa ngaba nizokwenza into ezilolu hlobo, because at the end of the day zizodala isankxo. Andaba niyibiza ngantoni isankxo? At the end of the day sisajonge kuni. Singathi kwiphulo lenu malime, umuntu uyolumisa ngolu hlobo uyolumisa ngalo. Ningafaki ipolitiki kule into. It's very, that's why ningafaki ipolitiki. I will repeat it again because it seems as if ipolitiki emuna awunondixelela ukuthi akhona uyi-one enake neva kuthiwa uthengisa ii-drugs kwabantu balapha eSouth Africa. Akhona uyi-one enizawenzela uba makabanjwe kuba ethengisa ii-drugs eSouth Africa. Awunondixelela uba zange weva noyi-one umntu. Ningazama ngolu hlobo enizama ngalo kwenzela uba lo tho wafumaneka ne-drugs nitsho xa ngaba nilwa nabantu bangaphandle, ningalwi nabantu abathengisa ii-drugs, niphume phandle. Because thina ndicinga uba nithi nilwa ne-illegal foreigners with the people that are selling drugs in South Africa. If you put it like that, it sounds better. Nangona uhlobo enisebenza ngalo luzophinde lubuye ngani, but ke leyo ke it's all about umdalo, nguye ozohlulela. Lolu hlobo enenza ngalo andithi liyekeni, kodwa musanufaka ubuzwe. Omnye athi hey mna ndingumZulu, mna ndingumXhosa, mna xa ngaba kusenjalo ngeke ilunge. Ndivile abanye bethuka abanye abantu ngolu xesha kuthiwa South Africa must be united. I'm not talking about South Africa, I'm not talking about Africa, because you forgot about the national anthem. National anthem says Nkosi Sikelel Africa, not Nkosi Sikelel South Africa. You forgot about that. But ke akusenani into endifuna ukuyithetha kuwe. You are black, I am black. This is our country. You can do whatever you want to do in this country as ummiwa lapha eSouth Africa, but ungenzi ngolu hlobo wenza ngalo. It's not like
besingenoziyenza laa nto qha besisoyika. Leyo sinikezwe ipower nini. It doesn't mean loo nto you must go further usixelela uba onongoma thina abantu banongoma. Ayisebenzi loo nto. Kuzongena into ezinonathi xa ngaba singenile, won't be nice xa siza kuphendula ngolu hlobo owenza ngalo. Ngeke silwe nawe. I'm not a fighter. I will answer what you did, not bandilwe nawe. Anawo loo mandla, umdala kakhulu kum, but bendikukhuza nje 1 2 3. If ke wenza loo nto yenzayo, it's only you and your God. My God says I must tell you, leave this thing of kwanongoma what, kwanongoma this, kwanongoma that. Do what you do. Ndinganokuxelela uba yenza ntoni. Do what you do to fight what you think is good for you. But you must know that there are people in South Africa abathengisa drugs and you heard about them. Awuthethanga ntoni okanye ngiyawuthanda umhlaba owehlelayo mani bawuphakela umthakathi. Ngiyawuthanda umhlaba owehlelayo. Andiyilo but ke makuye kumhlaba owehlelayo. Makiwe napha. Makiwe napha. I'm not fighting. I'm not a fighter. Ndawuxelela nje into endiyifilayo ngaphakathi. Bawuphakela umthakathi, ndiyakuthemba. Uyindoda endala. Khawenza into ngohlobo efanele uba zenzeke njalo. Ndiyema apha.